Философипе ӗнтӗ вӑл. Эпир паянхи кун чӑннипе каласан пурте наукӑна пурте лайӑх ӑнланатпӑр. Мӗн вӑл леш тӗнче, мӗн вӑл калӑпӑр, мӗншӗн эпир ӑна ӗненетпӗр. Вӑл пирӗн чунтан тухакан япала. Вот, паллах ӗнтӗ, вӑл хӑйне майлӑ философи япали. Вӑл ку техникӑпа ҫыхӑнман. Андрей Дмитриевич, тата тепӗр ыйту парас килет ман сире. Андрей Дмитриевич, калӑр-ха тархасшӑн, вот саккуна пӑсса ҫакӑнта килсе чакаласа ҫакӑнта витри-витрипе кӗмӗлсем пуҫтарса кайнӑ теҫҫӗ. Пӗр, пӗр нумаях мар, пӗр виҫ-тӑват ҫул каялла терӗ ҫав тӗрӗсех-и вӑл? Ну, эп ӑна тӳрремӗн татса пама пултараймас, анчах та паянах халь уйпа утса пынӑ чухне эпир куртӑмӑр темиҫе ҫӗртре чакаланӑ. Унта чӑнах та вӑл палӑртать паянхи куна та металлоискательсемпе ҫӳресе ӑҫта мӗнле тимӗр тупма май килет, вӗсем чакалаҫҫӗ. Ҫак археологи артефактсене кӗмӗл ӗнтӗ, йӑс, бронза тетпӗр, латунь, ҫем пек калӑпӑр, археологи енӗпе аваллӑх кӑтартакан япаласене вӗсем кунта илсе кайса вӗсене тӗрлӗ ҫӗрте вӗсем сутаҫҫӗ. Вӑл вӑл япала ҫав пурнӑҫра пирӗн вырӑнӗ пур ӗнтӗ, вот ҫем пек ҫынсем пур вӗсем. Вӗсем закона пӑсса ҫӳреҫҫӗ пулсан вӗсене мӗнле вара нимле тивӗҫ те тытмаҫҫӗ вӗсем? Но тивӗҫӗ вӑл паянхи кун саккун пек юрамасть унта, штрафӗсем те пур унта, тӗрмене те хупаҫҫӗ уншӑн, анчах та вӗсене тытма вӗт-ха йывӑр, вӗсем каҫпа килӗҫ кунта, никам та хуралламасть. Каллех калатӑп, кунта хуралӗ те ҫук, археологи ӗҫӗсем те пымаҫҫӗ, хӑвӑрах куратӑр, нимӗнле реконструкци те ҫук. Паянхи кун пахи кӑна сухаламаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑ 90 гектар территори вӑл чӑнах та археологи карттине кӗртнӗ, вӑл археологи объекчӗ шутланса тӑрать. Сӑвар хули хулаш вырӑнӗ. Вот. Ҫавна кӑна калама пултаратӑп. Как-то хӑҫта кӑна пулмарӑмӑр ӗнтӗ, мӗн кӑна курмарӑмӑр. Халӗ вара Пулхӑрӑ ҫӗрӗ ҫине килтӗмӗр. Вот манӑн ытларах сирӗнтен ыйтса пӗлес килет ҫак памятник ҫинчен. Мӗн каланӑ пулӑттӑр эсир? Ну, ҫакӑн палӑксене мадурсем ҫак Пулхӑр ҫӗр ҫине килсе лартнӑ вӗсен ӗҫӗ ҫак вӑл хамӑр йӑла-йӗркесемпе ҫак Пулхӑрта пӗртен-пӗр палӑка лартса хӑварнӑ хамӑр йӑла-йӗркепе. Ыттисем те кунта уж вот мечетсем тунӑ. Ку пирӗн хамӑрӑн палӑкӑн палли тӑрса юлчӗ. Вӑл унччен малтан шаларахчӗ ҫанта. Халь ӑна ҫакӑнта реконструкци тунӑ хыҫҫӑн куҫарса лартрӗҫ ҫак мӗн те ҫыран хӗррине. Питӗ хитре вырӑнта ларать вара чӑнахах та. Питӗ хитре вырӑнта хамӑр йӑла-йӗркепе тунӑ. Питӗ кӑмӑллӑ, пире яланах кӗтсе илет, яланах пирӗн курсассӑн чун та савӑнать. Эпир ҫак пурнӑҫа ӗнтӗ ҫавӑн пек тав туса малалла пурнӑҫа аталанас шухӑшсемпе. Сирӗн тата хушса калас кӑмӑлсем пур-и? Чун-чӗререн маттурсене те тав тӑвас килет. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче лартса, палӑртса хӑварма пултарайнӑшӑн. Пирӗн халь чи малтан эпир ҫакӑнта ҫул ҫӳреве тухнӑ чухне ҫак юпа патне пырса мӗн ваттисе асӑнса пехил ыйтса малалла мӗн курса ҫӳреме каятпӑр. Тархасшӑн апла пулсан? Йӑли-йӗркисене тума пултаратӑр? Ҫапла. Эпир ӗнтӗ ҫак килсе ҫитрӗм хамӑр Пӑлхар патшалӑхне, ҫак мӑн асаттесене, асаннесене, мӑн кукамайсене, кукаҫисене, ҫак леш тӗнчере пурӑнакансене асӑнса, тав туса ҫавсене парне парасшӑн. Вӗсем пирӗн пурнӑҫра аталанма, шухӑшсене, кӑмӑлсене, ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртсе пыма вӑй-хӑват паччӑр. Ҫак пурнӑҫра вӗсен хӑвачӗпе, хамӑр хӑватсемпе утӑмсене пӗрлештерсе малалла аталанса утса пымалла май ыйтатпӑр вӗсене. Ҫак парне паратпӑр, ҫак парнепе вӗсем йышӑнччӑр, мӗн ҫитменнине ҫитерччӗр, ытлашшине каҫарччӑр пире. Эпӗ каласа хӑварасшӑн истори енӗпе Пӑлхар вӑл Атӑлҫи Пӑлхарӑн пӗрремӗш тӗп хули, вӑл вырнаҫнӑ Атӑл хӗрринче. Вӑл питӗ хӑйне евӗр стратеги енӗпе хӑватлӑ вырӑнта вырнаҫнӑ. Пӗтӗм суту-илӳ вӑл тапхӑрта Атӑл тӑрӑх пулнӑ. Ҫакӑнта пӗтӗм кимӗсене чарса ҫурҫӗртен килекеннисене чарса вӗсен таварӗсене улӑштарнӑ, суту-илӳ тунӑ, кӑнтӑртан килекеннисене чарса тӑнӑ. Ҫав вӑл питӗ патшалӑха аталанса пыма вӑй панӑ. Вӗсем кунта ҫар питӗ пысӑк тӑнӑ ҫар тата суту-илӳ тӑвакансем. Эпир халь паян кайса куратпӑр, кунта вот мунча вырӑнӗсем пулнӑ, унта тӳре вырӑнӗсем, суд тӑвакансем ӗнтӗ вырӑнӗсем тата тӗрлӗ вырӑнсем пулнӑ. Ҫакӑ кунта 12 гектар кӑна пулнӑ. Вот Пӳлерте унта 700 гектар пулнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл кайран иккӗмӗш тӗп хула, вӑл патшалӑх патшалӑхӑн варнелле мӗне хулана кӗнӗ. Ку вӑл Атӑл ҫывӑхӗнче ларнӑ та унта яланах уна тапӑнма пултарнӑ хула, ҫавӑнпа та тӗп хулана куҫарнӑ патшалӑх варнерех. Сӑвар хули пулнӑ вӑл промышленный центр тетпӗр паянхи. Унта ремесло, унта питӗ мӗн ӗнтӗ ал ӗҫпе питӗ нумайӑн ӗҫленӗ. Унта вӑл промышленность, промышленный центр вӑл питӗ нумай япала туса кӑларнӑ вырӑн пулнӑ. Пилер хули вӑл пурӑн унта влаҫ пулнӑ. Кайран унта ӗнтӗ тӗрлӗ учрежденисем пулнӑ. А ку вӑл ӗнтӗ гарнизон 12 гектар ҫинче кунта тӗрлӗ суту-илӳ тӑвакансем, купецсем пулнӑ. Вот ҫакӑн пек хулана эпир паянхи кун килтӗмӗр. Чӑнах та пӗтӗмӗшле 1236 ҫулта ҫапса аркатнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнти халӑх вӑл каллех Атӑл урлӑ каҫса, ҫакӑн урлӑ каҫсассӑн эпир тӳрех тухатпӑр Елчӗк тӑрӑхне, Таяпа тӑрӑхне. Ҫапла. Ҫакӑнтан. Вот. Ҫакӑнтан урлӑ каҫса пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫак хула халӑхӗ вӑл ҫавӑнта каҫса кайса чӑваш халӑхӗ пулса кайнӑ. Ҫавна кӑна каласа хӑварасшӑнччӗ ӗнтӗ. Андрей Дмитриевич, калӑр-ха тархасшӑн, халь тата ӑҫта ҫитрӗмӗр-ха? Кӑштах паллаштарсамӑрччӗ пире ҫак Халь вырӑнпа. эпир кунта пирӗн ӗлӗк-авалхи хамӑрӑн тӗн йӑла-йӗркисене туса пынӑ керем вырӑнӗ, храм, храм огня тетпӗр ӗнтӗ. Кунта кӗл тунӑ. Паҫӑр кӑна каларӑмӑр эпир, кӗл тӑвасси вӑл пирӗн вут ҫунтарса, кӗл туса, вут ҫуннӑ вӑхӑтра ӗнтӗ эпир атлаттисене асӑннӑ Турра кӗл тунӑ. Ҫавӑнпа та кӗл тунӑ тесе калатпӑр. Ҫакӑнта ӗнтӗ каллех 24 юпа ларать. Ҫакӑнта вӑл храм огня зороастризм йӑла-йӗркипе пулнӑ, Турра кӗл тумалли вырӑн пулнӑ. Ӑна мӗн палӑртса хӑварать? Вот юписем кунта хӑшӗ-пӗрисем нумайӑшӗ ӗнтӗ халь ҫӗнӗ тунӑ юпасем, анчах та пӗр юпи вӑл ӗлӗк-авалтан 13-мӗш ӗмӗртен пин ҫул каялла тунӑ юпасенчен юлнӑ. Унта пирӗн хӗвел палли ҫапӑнса юлни курӑнать. Вот. Кунта ӗнтӗ таврара эпир халь куратпӑр ҫӗнӗ реконструкци тунӑ ҫуртсем. Ку малтан хуралҫӑсен сторожевой башнинче вырӑсла каласан ҫанта ҫӳлтен пӑхса тӑмаллисем пулнӑ. Халь ӗнтӗ ҫӳлте вот туса лартнӑ ҫӗнӗрен ҫапла мечеть пек тунӑ вӗсене. А ку чиркӳ вӑл Петр Первый вӑхӑтӗнче кунта мӗн пулнӑ, поселени пулнӑ, ҫынсем пурӑннӑ. Ҫавӑн чухне туса лартнӑ чиркӳ ӗнтӗ вӑл 18-мӗшӗнче, 1770-мӗш ҫулсенче тунӑ чиркӳ. Ҫавӑнпа та кунта вот пӗр вырӑнтах курма пулать христианство та, ислам тӗнӗ те тата пирӗн хамӑрӑн халӑх тӗнӗ зороастризмпа ҫыхӑннӑ Турӑ Турра Турӑ Турра кӗлтуни культури пирӗн халӑхӑн. Вот ҫак вырӑн ӗнтӗ. Чӑнах та саманасем улшӑнса пынӑ, тӗрлӗ конфесси, тӗрлӗ тапхӑр пулнӑ. Ҫакӑнта питӗ вӑйлӑ хутшӑннӑ вырӑн ӗнтӗ вӑл чӑннипех те каласассӑн. Тӑватӑ кӗтеслӗ никӗс ҫине е пӗрремӗш хут, кайран куҫнӑ сакӑр кӗтеслӗ ҫурт. Вот юпасене те ҫем пек тунӑ. Вӑл ӗнтӗ палӑртса тӑнӑ ку аялти пурнӑҫ ку пирӗн пӗтӗмӗшле хальхи пурнӑҫ хальхи пурнӑҫ малашне тӑсӑлакан пурнӑҫ вӑл малалла ҫӳлти чечекленӗ ӗнтӗ калӑпӑр эрешленӗ ҫӳлти пайӗ пулнӑ. Вот ҫавӑнта ытти ҫуртсене пӑхсассӑн та аялти хучӗ тӑватӑ кӗтеслӗ, иккӗмӗш хучӗ яланах сакӑр кӗтессе куҫать. Вот ҫавӑн пек философипе ҫурт-йӗре тунӑ пирӗн хамӑрӑн тапхӑрта. Ҫакӑнта ӗнтӗ вот хӗвел палли тӑрса юлнӑ ҫак 13-мӗш ӗмӗрте юлнӑ чулсем ҫинче вӑл кӑтартса парать, чӑнах та мӗнле культурӑпа ҫакӑнта халӑх пурӑннӑ до монгольский период тетпӗр, монгол тутарсем киличчен ӗнтӗ. Вот. Тусӑмӑрсем, эсир Мӗрсакки Саляка кӑларӑма малалла пӑхнӑ май ҫакӑнта пӑхатӑп та Галина Петровна сирӗн алӑрта хӑйне евӗрлӗ питӗ почетный грамота пур. Кам валли хатӗрленӗ-ха кӑна тархасшӑн ҫакӑн ҫинчен каласа парсамӑрччӗ. Ку грамотӑна эпир Мухаметшин Джамиль Габдурахимовича валли хатӗрленӗ. Кӑна вӑл грамотине халь Чувашский государственный институт гуманитарных наук директор Петр Степанович Краснов парать. Вӑл директор кӑна мар, вӑл тата пирӗн питӗ хисеплӗ депутат Государственной Чувашского Государственного совета Чувашской Республики депутат пулса ӗҫлет. Вӑл питӗ уважаемый ҫын. И Мухаметшин Жамиль Габдурахимович пирӗн республикӑшӑн питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Питӗ нумай ҫак культурӑна аталантарма пирӗн хамӑрӑн истори, пӗрле, пӗрлехи истори аталантарма питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Тата вӑл пире ҫак ҫамрӑк ученая воспитать туса пирӗн республики валли ҫакна мӗнле калас ӗнтӗ, пире ҫак молодой ученая, но мудреный практический опытом ҫынна ӳстерсе пачӗ. Уншӑн эпир питӗ тав тӑватпӑр. Халӗ ку Алмантай пирӗн нумай пулмасть, декабрь уйӑхӗнче кандидатский защитурӗ. Унӑн теми культурная идентичность чувашей в глобализационном обществе. Да, в условиях глобализации. Она ҫав диссертацине защита вӑхӑтӗнче Джамиль, Джамиль Габдурахимович питӗ пысӑк, питӗ нумай пулӑшрӗ. И диссертационный советра та ун ҫинчен нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Вӑл ученый не только Татарстана, не только Чувашской Республики, мировым именем ҫын вӑл. И ҫавӑнпа та эпир ӑна питӗ уважать тӑватпӑр. И малашне те унпа пӗрле ӗҫлесчӗ, общекультурно аталантарасчӗ. Халь эпир кунта вот ҫак Алмантай пулман пулсан, ҫакӑнта пирӗн команда единомышленников ҫакӑнта паян килес те ҫукчӗ. Вот эпир питӗ тав тӑватпӑр, питӗ савӑнатпӑр хамӑрӑн ученӑйшӑн. И ӑна вот хӑй килеймен пулсан та унӑн ывӑлне ҫак грамотӑна парнелетпӗр. Аллӑ пар-ха тусӑмӑрсем. Бекзор рахмат. Вот сире хамӑр, как уроженка Татарстана, хочу сказать, бик зур рәхмәт сезгә. Сирӗнтен пӗр виҫӗ сӑмах. Одно слово. Скажи что-нибудь. Ну, я уж от имени отца Джамиля Габдрахимовича, конечно же. Вот. Хочу сказать, что у нас общая история татар и чувашей, да. Вот. И мы идем по жизни всегда вместе. И вот наш древний город, да, это как раз отражение нашей общей истории. Вот, где мы сейчас находимся, это, конечно, наша общая судьба. Да? Спасибо вам большое, спасибо. Маншӑн ӗнтӗ Джамиля абый мӗн маншӑн учитель пулчӗ. Хам ҫавна хисеплесе пирӗн тӑван халӑхӑн хӗвел паллине эпӗ парнелесшӗн одинчен. Ну, ку кӗмӗлтен тунӑ, эсир манран пӗчӗк парне кӗмӗлтен. Очень прекрасный подарок. Я очень рад, вот, что все-таки мы всегда вместе, да, и вот, и по жизни идем, и, в общем-то, создаем нашу совместную историю, вот, потому что без нашей общей истории не будет и будущего. Я как поняла, вы здесь мне шепчут, вы здесь работаете, да? Да. Кем работаете здесь? Ну, здесь научным сотрудником. Вот. Отец тоже. Да. И здесь С отцом отец, вместе. да, вот. Но он не смог, поэтому пришлось. Сире тавах хисеплӗ телекураҫӑсем эсир Мӗрсакки Саляка кӑларӑма пӑхрӑр. Чӑнахах та ҫак кӑларӑм сире кӑмӑла карӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫакна, ҫак хӑйне евӗрлӗ ушкӑнра кам кӑна ҫук пӗлес тесерен, унта паллах философсем те пур, усламҫӑсем те пур, врачсем те пур, педагогсем те пур, ӳнер ӑстисем камсем кӑна ҫуккӑ пуль. И, ну, пӗрле, пӗр сӑмахпа каласан, пурте пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пухӑнса ҫакӑнта килсе паян нумай пӗлтӗмӗр те ӗнтӗ. Хисеплӗ телекураҫӑсем, паллах, нихӑҫантан манса кайӑр эсир ӑҫтан тухнӑ, мӗнле йӑхран тухнӑ. Ӑна пӗлсен вара тӑвансемпе хутшӑнса пурӑнсан пирӗн пурнӑҫра веҫех йӗркеллӗ пулӗ. Тусӑмӑрсем, мӗншӗн тесен, ӗмӗр сакки сарлака.